Boy, now you make me float, float. Boy, you really give me high. Ooh, I feel like I'm on dope, dope. 'Cause you serve me on a regular. Boy, need to tie this rope. Before you drifting me deeper. Baby, now hold me close, close. Let's take this overboard now. 'Cause you get me where I'm going, yeah. And surely you'd get my vote, 'cause I believe you know just what you're doing now. Baby, now we can coast. Let's coast, let's coast. Don't get in a hurry. No, no, that's too slow. Go ahead and put that thing in overdrive. I want you to rock, rock. Mother, weh yuh mean weh mi a call yuh fah? A so unu deal wid mi, yuh know. Dat's why mi haffi deh pon road a do weh mi nuh waan do, yuh know. A unu mek mi a do weh mi never waan do, yuh know. An unu run mi out a unu place. Look pon di big house weh yuh have. Look pon di big house weh mi grandfather dead an lef yuh wid. An yuh run out mi as yuh first daughter. Mi a yuh first pickney. An di rest a dem weh come after mi. Because dem have father an mi nuh have none. Dat's why mi grow up so. Yuh mek mi grow up rough because yuh never stand up as a responsible mother fi mi. Now mi deh pon road a suffer. Yuh know how much tree mi sleep under? Yuh think a likkle veranda mi go sleep an wait so till people lock up dem house, den mi go hide an go inna dem yard an go catch up pon dem veranda an sleep because yuh nuh waan mi a yuh place. An right now, mi a walk an a wash people dutty clothes. Sometime if yuh see di clothes dem how dem dutty, weh mi haffi wash just fi mek a bread an a dollar, an yuh have it. Mi mother, mi cyaan believe seh yuh do mi so. Right now, yuh not even know how much pickney mi have. Every time mi ketch one belly an come a yuh yard wid di young belly, yuh tell mi fi nuh come through yuh gate, so mi turn back. Yuh nuh shame, yuh nuh know none a yuh grandpickney dem. But nuh worry yuhself, God a go help mi one day, mi a go come outa dis. Yo, yuh know wah? Likkle more. Mi nah go do my youth dem like weh yuh do mi, yuh know. Mi a go tek care a mi youth dem an mek dem know seh dem have a mother. Yo, mi want some a di things fi buy, yuh know. Weh yuh do? Some a which thing? Yuh think a weh yuh do mi? How much time yuh do mi di same thing yuh waan come do mi again? Eh? Yuh know weh yuh do mi, yuh know? How much time yuh do it? Yuh tell mi how mi fi sell yuh. An when mi sell yuh mi sitten, yuh nuh waan gi mi di right amount a money. Sometime yuh nuh gi mi none at all, but yuh owe mi. An every time mi trust yuh mi thing, yuh come back wid di same foolishness again. But yuh know why mi always come lie down wid yuh? Eh? Yuh know why? A through mi pickney dem mek mi a do dis. Yuh hear? Just through mi pickney dem and mi nuh want dem dead fi hungry. Oh, mi a give yuh something dis time, man. Mi a go pay yuh dis time, man. Mi nah go round yuh dis time, cause yuh sitting good nuh. Yuh see mi tight and nice and sitting. Yuh see mi a seh, so a give yuh something. Yuh haffi gi mi money dis a time ya before mi do nothing at all wid yuh. Anything at all yuh want fi do wid yuh, yuh haffi pay mi first. Because all di while yuh come to mi, yuh deh come tell mi bout yuh go gi mi money, but mi haffi do it first. Mi do it too much time first and mi nah get money neither first or last. And sometime when yuh do gi mi one money, a one likkle chump change, a six pickney mi have, yuh know. A six pickney mi have. And right now, mi pregnant, cause mi do one pregnancy test. Mi not even know a who fight, cause every minute mi have sex wid unu. And mi tell unu seh unu fi use condom, unu a do unprotected sex wid mi. And when mi get pregnant, none a unu no business wid mi. So yuh haffi go gi mi $5,000 now before mi start nothing at all wid yuh. And mi serious. Mi tell yuh seh mi nah go round yuh, man. Mi a do yuh good dis time, man. As a matter of fact, let mi show yuh. Mi nah go round yuh, man. $5,000. See mi? Nah go round yuh, man. Real man. Real man. Mi haffi grab it from yuh, cause yuh know wah yuh do mi. Yuh want some more man weh mi deh have sex wid just through mi nuh want pickney dem dead fi hungry. Unu gi mi money, have sex wid mi, and den beat mi up and tek it back from mi. And lef mi pickney dem pon mi fi dead fi hungry. Unu wicked. God a go see unu nuh. Just because unu know seh mi nuh educated. Mi nah no education cause mi parents dem nuh send mi go a no school. Mi nuh know no father. Mi only did know mi mother and she never have it fi help mi. And right now, dem come up come have inna life when mi grandparents dead lef fi gi dem and dem run mi out. That's why mi all bout pon di street. So a it mek unu a use mi so. A it mek unu a use mi so. But nuh worry yuhself, yuh know, my youth. Memba seh yuh have sister, yuh know. Memba seh yuh have mother. Yuh understand? And maybe likkle more inna life yuh come get one daughter too. A so unu walk round and do people gyal pickney, but everything good. One day God a go help mi. Come, mi see yuh. Come on. Cause mi have somebody else fi go check. Nuh hold on tight. Good, good, yuh know, yuh still tight, yuh know, mi a come back fi yuh tomorrow again, yuh know. Nuh bother wid it. If yuh come back fi more, yuh haffi carry more money. Mi a get serious pon unu now, because right now, a likkle piece a old house up deh so mi and mi pickney dem catch up in. Yuh think mi a idiot while unu a drive big car and inna big house? Yuh can bout mi business. When yuh have yuh money, yuh can come again. Yeah, so yuh a deal, man. Yo, yo. Yeah, man, so mi call yuh, mi link yuh back. Hello. Morning. Morning. Yuh can come. Yeah. Mi name Simone. And mi a walk and look if yuh have any work yuh can gi mi fi do. A who send yuh? Nobody nuh send mi, a mi a walk and look work. Yuh a look work and full a attitude so? Don't watch di attitude. Watch di work weh yuh a go gi mi, how well mi can do it. How much yuh a go pay mi? Mi nuh have no work fi gi yuh. Please, mi a beg yuh. Although yuh look like yuh nuh like people, mi a ask yuh, do, yuh must have something over yah weh yuh can gi mi fi do, because mi nuh really waan explain out di reason why mi need dis job, but mi desperately in need of it. Weh yuh can do? Mi can clean yuh house. Mi can clean yuh house good, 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 good. And mi can sweep up yuh yard, mi can do anything, clean up yuh bathroom, mi can throw weh yuh chimney full. Mi normally sorry fi people, yuh know. But yuh know wah? Some likkle work waan do inna di house. So mi a go mek yuh go alone. Mi a go show yuh wah fi do. And yuh full a attitude, I don't know why. Come, mek mi show yuh round at di back. So, mi a gi yuh di rake. Mi waan di yard rake up from front to back. So, mi show yuh round at di back. Come. See rake yah? So mi a go rake up from di front, come all di way to di side, all di way round deh so, and then mi show yuh weh fi do inna di house. Listen. Listen. So if mi a go pay yuh, mi waan yuh do everything good and done. Nuh lef nothing fi mi come and seh a scrutinize and have anything fi seh bout nothing. So just do everything good and done. Mi a ask yuh something. So wah yuh name? Nadine. Oh. Nadine, a how much money yuh gi mi when yuh finish work? Mi ask yuh a question. How much dem normally pay fi day's work? $8,000 fi day work. As long as mi do everything weh yuh seh, yuh suppose to gi mi $8,000. Look so, mi done. Mi waan everything do properly. Yuh hear mi seh? So mi don't have no problem wid anything when yuh done. Yuh see much money yuh a demand? Alright. Normally when people come, a come tie up di place, yuh know, but see, true mi nuh have no time from di other day. So true mi look nice and so di day inna we day in here, kinda, yuh know, 'cause she very all over di place. So that's how di place stand so. So mi woulda like in here fi kinda dust down like di likkle cobweb dem all over deh so. See mi man, him likkle equipment over deh so, dem coulda look, use likkle wiping off. Just wipe dem down, mek dem, yuh know, look clean and pack dem neatly over deh so. Di fridge. Let mi show yuh inna di fridge. Alright, so just wash up di likkle plate dem and get di Fab and di bleach. Wash out dem pot yah, di garbage fi dash, yuh can wipe off dem. Wash up di plate cloth dem, di plate rag and towel. Yuh just soak dem inna some water and mek dem fresh up and hang dem pon di line. Wipe down di cupboard. And yuh can tek down dem curtain and put up some, mi a give some new one fi put up on di stove fi wipe off and fi wipe out. And then when yuh done, yuh come and mi show yuh inna di bathroom. Nadine! Nadine! Mi finish. Yuh finish? Yeah, mi can get mi pay now. Come on, go away. Yuh finish? Look how di yard look same way. Watch all di weed dem inna di yard. Mi think yuh done just, Coulda either tek up di weed dem inna di yard or something. Yuh finish? Nadine, a kill yuh waan kill mi. Mi do everything weh yuh tell mi fi do. And yuh don't do it good? Weh yuh mean mi don't do it good? Mi haffi go back over everything weh yuh do inna di house. Nothing don't do properly. Wah mek unu people wicked and stay so? Unu work out people and tell dem seh unu a go gi dem XYZ money, and when di work done, all unu nuh see seh it complete and do good, unu still haffi rob dem. My auntie used to do day's work, and a $8,000 she get per week, and yuh work one day and yuh nuh do di things dem good, and a $8,000 yuh want. Miss, go along bout yuh business and gwaan, yeah man. Go along bout yuh business, come outta mi yard. Yuh work fi half di day and yuh want mi gi yuh $8,000? Look pon di yard. Look pon di plate dem weh yuh seh yuh wash. Grease a kill dem in deh. Hmm? Grease a seh, "See mi yah." Hmm? Look pon di floor weh yuh seh yuh wipe off. Eh? Boy, yuh want $8,000. Go along and come outta mi yard and gweh. Yuh know seh yuh wicked, and wickedness a go kill yuh. Mi have mi pickney dem. And my youth dem, if yuh never know, mek mi a do dis. And a walk and a wash people dirty clothes. And a dis it turn out to. Yuh go buy two Lasco fi dem. Yuh owe mi seven five. Nadine, nuh worry yuhself. May God go wid yuh. May God go wid yuh, Nadine. Yuh put $7,500 inna my hand, come and take it. So after mi clean up di whole a yuh dirty place, yuh gi mi $500 and a $8,000 mi charge yuh. Don't worry yuhself. I hope this 7,500. I don't think, yuh know what? Gwaan go buy two Lasco and feed di hungry belly pickney dem. Yuh know what? Nadine, yuh see mi, but yuh don't even know mi. Tek yuh money. How long? Yuh hungry. Yuh need it. Nuh worry yuhself, a nuh yuh first do dat to people. Watch wah go happen to yuh. Nuh worry yuhself, a nuh yuh first do dat to people, yuh know. Lady, come outta mi yard, lady. Come outta mi yard, lady. Yuh need it more than me. Look here, all when mi deh suffer. All when mi deh suffer. I am a survivor. Lady, gwaan, lady. I don't believe in quitting. I believe in always trying, and I'm not a failure. Gyal, tek yuh $500 and go wash up yuhself wid dat. Yuh rank and face it, yuh see mi come inna yuh yard. Tek I pan go buy di pickney dem Lasco. Likkle work. Yuh come gwaan like yuh want style. Yuh not even know. Wait till mi buck yuh pon road, gyal. Look here, tek yuh $500 and go tek it buy tissue and use it brush yuh teeth. Yuh cyaan do mi nothing. Gweh! Come outta mi yard. Gweh! Watch wah go happen to yuh, gyal. A mi deh go run fi yuh. A mi deh go run fi yuh. Because a six pickney mi have, and when dem sit down and we boil yuh water, it a go ketch yuh John Crow. Mi will mek my bredda dem come fi yuh. Gyal, yuh know who mi? Yuh a come send threat like yuh know who mi. Go feed yuh hungry belly puppy dem inna yuh yard. Gi dem two Lasco. Go along and gweh and nuh come back round yah. Go cook fi yuh too. Coulda bright. Yuh nuh see wah gwaan a while ago? Right. How she bright so? Is a mad gyal dat. Bout $8,000. Eh? Fi clean out, fi just clean out one likkle house. When my auntie did a do day's work, yuh know, a $8,000 she get per week. And yuh seh one woman deh want mi gi har $8,000 inna one day? Eh? How tired and bright, eh? Junior, can you believe this big old tired woman a come tell mi bout she want $8,000 fi clean place? Although she clean it good, yuh know, mi nah go tell a lie. Di woman gwaan wid herself, she scrub and she scrub and she, mi nah tell a lie, a years him nuh get dem deh kinda cleaning dem, mi love. Now di man can come later and sit down comfortable, him nuh haffi a run from no roach and no rat, cause anytime him come, mi haffi lock off di light, yuh know, cause a bare roach and rat tek mi up in deh. So mi know seh him deh, di clean weh him deh get right now can last fi a likkle 2 months. Bredda, but $8,000 she out of, my auntie used to do day's work. And my auntie get $8,000 a week and she want $8,000 a day. She go sit her likkle ass down. A so when people hear seh yuh have likkle change, a so dem go like seh dem want come tek advantage, but dem mek she move her. Hey, mi this, mi want she come back down a mi yard. And yuh see, bout $8,000. She never get a dime over 5 days. Nadine. Well, how yuh love do everybody so, Nadine? Oh, Nadine, yuh fi tan so, man. All mi a do so, Nadine. Oh, God, man. Cyaan do people so, Nadine. Him clean di house good and everything. Yuh haffi pay people dem good, Nadine. Yuh love do people so, Nadine. Nadine, fi pay people dem good. A sure grade, man, later. Wah gwaan? Wi just deh a clean up. Okay, Jamila. Mi waan yuh fi find something bout fi unu eat. 'Cause mi a go go out pon di road. Yuh, Lexi, mi know yuh lazy, yuh know. Mi know how yuh lazy and stay and yuh walk bout. But mek mi tell yuh, come up yah so, come talk to mi. Get up. Turn around. Mi know how yuh stay from long time, yuh know. Not because yuh lef school. Yuh fi remember seh Jamila is yuh bigger sister. And a matter of fact, weh yuh sister deh? How mi come back and nuh see her? It look like yuh and she inna some secret. Because she gone from last night and mi nuh see her. A wah, what kinda plan yuh and her have? Because mi did see two a unu yesterday, yuh know. Deh su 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 round corner. And mi ask unu, what is the problem? Weh unu a discuss bout, yuh a chat bout nothing. So yuh have secret fi her and she have secret fi yuh. It's alright, nuh worry yuhself, man. Yuh soon find out. Jamila. Yes, ma'am. Mi a go go out pon di road. Yuh know a my work dat, mi haffi hustle. Because unu nuh have no father, which unu know already. Yuh is di biggest one. And even though yuh know seh dis a one yah weh deh gwaan like she older than yuh, even though she lef school, don't mek she rule yuh. Yuh understand mi? Yeah, ma'am. Okay. Anyway, when mi gone, mek sure seh yuh one nuh tidy up di place, 'cause mi notice seh a yuh one always deh do dis and a do dat. Like a yuh one living here. A six a unu. Yuh understand mi? Yeah. Don't mek dem kill yuh out wid no work. Dem suppose to listen to yuh as di bigger one. Mek she help yuh tidy up di place. And as soon as yuh see yuh next sister come back, if yuh nuh have no credit pon yuh phone, 'cause mi mek sure seh di one money weh mi have, true mi waan know if unu alright, mi tek it buy one phone give yuh. Use it and call mi when yuh next sister come. Yeah. Yeah, yuh hear weh mi seh? Yeah, mi do dat. Okay. So mi a go out pon di road now. Mi have likkle flour, unu can look bout it, mi nuh have no meat. Yes, when mi did likkle, mi used to cook dumpling and put oil and salt pon it, and it taste good. So yuh know seh likkle oil over deh so, and mi have likkle salt weh mi did beg Miss Jane next door. Yuh understand? So when yuh cook di flour dem, mek sure seh yuh cook it good, yuh nuh mek it stay long, but nuh mek di water dry out, it wi burn. And share out it gi yuh sister dem. When di rest a dem come, yuh can gi dem some food too. If dem nuh come, yuh can eat some, and yuh gi Lexi some. Lexi always a tek out di food outta di pot and mek him rest a sister dem dead fi hungry. And mi nuh waan mi and yuh have nothing. Yuh hear weh mi seh? Okay. So, Jamila, mi soon come. Tek care a di place, yuh a di bigger one. And nuh mek she come outta yard. She wi trick yuh, yuh know, and come outta yard, yuh know. 'Cause she a gwaan like she a big woman. Anyway, mi soon come back. Alright, later. Ma'am. Wah? Yuh see yuh? Yuh think mi nuh see weh yuh do wid di phone? Yeah. Weh yuh get phone from? Yuh think mi nuh see when yuh a sneak outta yuh house every time? Now yuh have phone, who gi yuh phone? And do what? Who gi yuh phone? One man, one man, is what? So yuh a tek things from man now? We need it. Mommy nuh grow yuh good. What kinda behaviour dis? Yuh waan come be like mommy, yuh nuh waan be better? So yuh waan lecture mi too? So what if mi a lecture yuh? Mi yuh bigger sister. Yuh see all di plate dem inna di sink? Suppose Mommy did look inna di sink, yuh know much problem and noise she da mek today? Look here. Yuh see, if yuh nuh stop yuh dirty behaviour, mi a go tell Mommy. So yuh need fi buckle down and be a better person. Look how Mommy deal wid wi. Look how she a treat wi. Look pon di condition a di place. A so yuh waan continue fi live? Yuh cyaan be one good likkle daughter? Look pon mi, yuh see mi a mek problem like yuh? Yuh get all phone, phone. Man gi yuh phone. Look here. Don't mi haffi tell Mommy pon yuh. As a matter of fact, mi a go do something fi eat, but yuh need fi wash di plate dem before. Fine. Mi a go wash dem. Don't talk to mi so, mi bigger sister. Why she nuh go wash dem? But mi fi wash plate. Why she nuh go wash dem? Mi nah wash nothing. Mi hear yuh out yah a grumble to yuhself, but why yuh cyaan grumble to mi? Wah yuh mean, yuh haffi wash di plate dem? What is your role here? Wah yuh waan fi do, siddung whole day and nuh do anything? Yuh think I'm your slave? Look here. Dat is why mi waan Mommy meet somebody fi send mi go a college, yuh know. Fi mek wi life better, yuh know. Yuh cyaan just be yuhself. Yuh cyaan just help mi out round di house. Look here, a just college mi waan reach fi wi have a better life. So until then, humble yuhself and help mi out and mek Mommy have it easier wid wi. Stop follow Kerr. Look how long she gone. Yuh waan fi be like Kerr as well? Well, yuh a head inna dat direction deh, and it's time fi yuh stop and get a grip a yuhself. Now, go wash di plate dem like a decent likkle girl. Get up! Get up! Here too. Bwoy, a so yuh do it. Yuh a laugh. Mi nah laugh. Every time mi come sell yuh my ting, yuh know, yuh short di money. And it look like a seh when mi did get pregnant di last time mi have sex wid yuh, yuh know, a fi yuh it, yuh know, because mi pickney resemble yuh. One a mi pickney dem resemble yuh. No, sir. Not at all. Because when mi nuh do it, yuh know, mi use condom, yuh know, nuh my. Because when mi nuh do it, di condom never burst. So, it's not my own. Okay? Yuh see it, yuh cyaan look inna mi face. Mi did tell yuh seh one a mi pickney dem resemble yuh. Mi need fi do a DNA because right now, she nuh have no daddy. Alright. Yuh understand mi? And if a fi yuh pickney, yuh know, yuh go stand up to yuh own responsibility, 'cause right now it hard pon mi. Alright. Yuh see weh yuh deh? Rum bar a drink rum. And unu nuh waan stand up to unu own responsibility. A your pickney, out a all a di man dem weh mi go deh wid, dat di one deh favour yuh. Well, I mean, I nuh no long talking wid yuh. And yuh know seh, if a nuh mind chat, mi carry a cut, 'cause dis ting come like it a get harder and harder pon mi. Backside dis pon mi, yuh know. A nuh my own, yuh know. So, I don't know about this. Yuh a come chat bout condom never burst. Yuh forgot seh yuh show mi seh it did burst. I don't know about this, man. I don't know about this, okay? Okay, yuh don't know about it. Yuh soon find out about it. Maybe it's for somebody else. I don't know about this. Well, if a fi somebody else, dat di one deh carve out like yuh. So, see yuh in court. Bwoy, rough. It gone. Mi nuh no long talking. It rough. See, Father God, yuh can see, yuh know seh a nuh mine, yuh know, Father God. A nuh mine at all, yuh know, sir. So, mi nuh know. I can't tell. Well, we're gonna do the DNA, you know, and see what it is all about, if it is mine or not. Okay? Gonna do the DNA test. But I don't wanna go to court, you know, because I know that it's not mine. I am not telling any lie on myself. I don't tell lie, you know. Okay, so we're still gonna do the DNA test as what just said. So we're gonna do it, find out. Sure seh it's not mine, okay? Hello. 1 minute, sir. Please, God, please, please, Jesus, please, mek di man have something fi gi mi fi do, because mi pickney dem hungry and mi waan some money fi go buy some food gi dem. Evening, sir. Sir, yuh can gi mi 2 minutes, please? Yeah, man. Alright. What can I do for you? Mi a ask yuh if yuh have no work yuh can gi mi, sir. Because mi have six children, and mi nuh have nothing fi gi dem fi eat. Dem hungry from morning. Mi a walk round and a ask if mi can get one likkle work. If a fi sweep up yuh yard, or yuh have no dirty clothes weh mi can wash, sir. A $3,000 mi tek, depends pon di amount a clothes. But if a more clothes like whole heap, yuh haffi go gi mi 5,000, sir. But mi a beg yuh, do. If yuh have nothing fi gi mi fi gi dem fi eat, yuh can gi mi, or yuh gi mi one work fi do. Please, mi a beg yuh, sir. Mi nuh have nothing. Dem father, mi nuh know dem father. Just send some clothes weh yuh waan wash out. Thank yuh, Jesus. Mi can start now? Yuh can start now, man. Okay, alright. Which part di clothes dem deh? Which part mi fi walk go? Weh yuh put di clothes dem? Yeah, man, di clothes dem, man. See bath pan yah. See brush deh. Mi a soap powder. And see clothes dem deh so. Okay. Alright. So water deh a pipe? Yes, no water deh a pipe, man. Water running. So how yuh turn on di pipe? 'Cause mi nuh used to pipe, yuh know, mi nuh have no yard. A one abandoned house mi stay wid mi children dem inna. See pipe deh, see deh. Water deh deh. Oh. Water deh deh. Alright, thanks. How yuh go and turn on? Like so? No, I turn off that. Oh, that way here? Yeah. Oh. The water run. Oh. Hey, can give me clothes dem? Yeah, man. Let's put dem down right there. Thanks. See, on your way here now. Yeah. But when yuh done, yuh get yuh money. If mi throw away some a water, yuh nah go cuss mi? No. Water available. Oh. Too much water in there. Hello, sir. Yeah. You never tell me your name. My name is Candy. Yeah, what is your name? Skipper. Skipper. Okay, all right. Okay, Skipper. Yeah. Mi finish wash and now mi come fi yuh money now because mi waan go home to mi pickney dem. Dem hungry and dem a wait pon mi from morning. Dem supposed to a bawl deh now. Dem a dead fi hungry. Yuh can give mi money, please, sir? Yeah, man. Yuh money, yeah. Nah rob yuh. Thank you, sir. God, thank you, sir. If yuh have no more dirty clothes and yuh see mi deh pass, yuh can call mi and give mi a work, sir. Yuh hear? All right. All right. Hello, sir. How do yuh do? Mi nuh so good, sir. Mi just a walk, mi a walk and deh look if yuh have no work yuh can give. Like, yuh have any dirty clothes can wash or no yard fi sweep up and dem something deh? Mi woulda do it right now because mi really need some money. That's quite strange. So how a fine young lady looking so fine and dandy like you asking for those kind of a jobs? I don't understand. Looks is deceiving, sir. Yuh don't even know di reason why mi haffi walk and look those kind a work. But if a it mi haffi do, mi haffi do it. Yuh nuh have anything weh yuh can give mi fi do? Well, it's me alone living, yuh know. And as you can see, the clothes are washed and everything, because I ensure of that, you know. Therefore, I have something that I could probably, I don't know if you're up to it, but we could probably do something and you just get to collect a little piece of money, if you don't mind. You know what I'm talking. Remember, we're adults, you know. So if you know what I'm talking about. But we're adults. Hold on deh, sir. Weh yuh a tell mi seh? Mi haffi sleep wid yuh before yuh can gi mi a job? Well, it's not like that, and I didn't say it like that. I told you already, my clothes are washed, the house is clean, therefore I don't really have anything, any of the jobs that you're asking for over there. And I was just being grateful, see if I could help you out today with something, but, you know, probably you would enjoy it too. We're adults, but if you don't like what I'm telling you about, you could just continue on your merry way. No, sir, no, sir. Anything yuh want mi fi do, mi wi do it. Mi ready, sir. Well, I like how you come to your senses. Sorry, pardon me, I didn't get your name. My name is Candy. Candy, nice to meet you, Candy. So how much money yuh a go gi mi, sir, after mi finish? Well, I don't think that's how business goes, you know. I think you give me a price and I see if I can work with it. If I can't, then, you know, and you collect first, therefore. Oh, mi collect first. So that's not what you guys do, collect first? That's not how it works? Oh, so mi can collect first? Well, I mean, it's business, isn't it? Well, this a di first time mi a go do dat. Dat mean yuh can gi mi $15,000. Gi mi $15,000. Well, that's not how it normally works. You normally go inside, take off your clothes, and I see if I like it or not. But since, as you say, it's, what you say, 15? 15. This is five. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 15, that's it? Right. Come, no funny games now. Come on. No, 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 ready. Let's go. Oh, sorry, pardon. Nutty! Come here! Jesus have mercy, God. Nutsy, come here, mi waan talk to yuh. Nutsy, yuh nuh memba seh yuh get mi pregnant? Nutsy, mi cyaan believe yuh after how much years a now mi dis a see yuh till yuh all a grey. Nutsy, yuh nuh memba seh yuh breed mi and gi mi one pickney? Nutsy, yuh nuh mind di pickney mi all carry a court? And all when yuh deh deny seh a fi yuh pickney, mi carry yuh go a court and di judge send out paper fi yuh do DNA, and all when yuh see seh a fi yuh pickney, 99% a fi yuh blood inna him, yuh still nuh waan mind it. Nutsy, yuh prefer fi run weh and go live wid other woman weh nuh much yuh pickney and lef mi a suffer. Nutsy, nuh worry yuhself. But thank God fi Jesus. God a go send somebody inna mi life fi come help mi. And a matter a fact, him already send somebody, because mi buck one man di other day. Him not even deh beg mi nothing. Di man seh him a go help mi, mi fi come back and check him. Mi likkle girl, a nuh likkle river mi come wash people dirty clothes. A nuh likkle people yard mi sweep up. A nuh likkle bit a yard mi sweep, a whole heap. A nuh likkle bit a place, dirty house, weh toilet mi clean out dem nastiness outa. Nutsy, and yuh gone, yuh deh work bout yuh a do construction work, and yuh pickney, mi send him from kindergarten to primary to high school. Now yuh pickney come out wid how much subject and fi go a college, and yuh deh so deh idle, deh walk and a hide and a pass mi, Nutsy. When unu done, unu see unu pickney when dem get big and look nice and alright inna life, a come chat bout, "Look pon mi daughter, look pon which daughter." Right now, mi wish yuh pickney when deh yah fi see yuh. She not even know yuh. Yuh nuh shame, Nutsy? Nutsy, yuh nuh shame? Nutsy, right now yuh daughter have how much subject, and mi know God a go help mi fi send her a college. Di man already tell mi fi come back and check him, and carry mi ID come show him. Because him a go write one check gi mi so mi go can send mi daughter a college. Nutsy, when yuh see mi pickney, do like yuh nuh see him. A man like unu nuh mind pickney. Lef woman a yard and go mind next woman wid 1 million pickney weh a nuh fi unu, and seh di one weh a fi unu, di one, Nutsy, weh God bless yuh wid, yuh not even know if yuh can breed nobody again. No more seed must all nuh lef inna yuh back. But thank God mi never give up on my youth. I woulda do anything, anything, all when it wrong, mi still go do it as long as a nuh thief mi go thief nor kill nobody. Mi support mi youth without yuh, Nutsy. But as from today, I don't waan see yuh back inna mi life again. And when yuh see mi daughter deh drive her big car and inna her big house, don't beg her nothing. Di only way my daughter fi forgive yuh, unless yuh go inna church and go give yuh life to God, then she can stretch a dollar give yuh. Yuh is a wicked man. Move from in front a mi. Yuh see it deh? Yuh dumb. Yuh nuh have nothing fi seh. Yuh turn up like a idiot. Nutsy, all yuh life yuh not even one and deh seh, "I wonder if mi daughter grow up big or she dead or she alive." Nutsy, yuh wicked, Nutsy. Nutsy, yuh nah seh nothing. Yuh dumb all of a sudden. But when yuh did see mi and deh beg mi front, yuh did have mouth. Nutsy? Nutsy, mi all go out a road a night time and go look man just fi mind mi pickney dem weh a nuh fi yuh plus fi yuh one, and yuh turn round and thief mi money and run weh wid it. Yuh is a wicked man. But nuh worry yuhself. Gwaan, yuh nuh see yuh cyaan stand up. Wah mek yuh mouth? Watch it. Yuh nah no shame. Yuh is a worthless man. Yuh is a worthless man. Yuh worthless like a wah? Yuh have a right fi cyaan chat. Look pon yuh. All yuh too, yuh. Mi nuh know wah mi did, Father God, a wah mi did seh mi a do. Mi? Wah mi seh mi a do? Mi go sell front to di wrong man, but thank yuh, Jesus, fi send too much help inna mi life. Now mi youth come out wid too much subject and can go a college. Thank yuh, Jesus. Thank yuh, Father God. Nutsy, mi lef yuh to time, and God, may God go wid yuh. Is a wicked pupa. All yuh, yuh is not my daughter father. Yuh is a sperms donor. Wicked. Yo, Jah know, yuh know, yuh see all di woman, di woman deh a one crosses woman, yuh know. Not even know how mi go put miself wid all dat di woman deh. But yuh see right yah, yuh know seh mi a go go back down deh right yah now to him too. Not even bother go no further. Sure. Wah gwaan? Yuh know seh, yuh seh so, yuh know seh, but mi a tell yuh truth, yuh know. Mi nuh love di way how yuh approach mi a while ago, yuh know. Yuh know seh mi a big man and yuh a big woman. If wi have a problem, Yuh nuh call mi, yuh nuh know mi number. If yuh see one a mi friend dem, yuh seh, bwoy, yuh waan fi see mi fi seh certain ting pon mi. Yuh see mi pon road and just come dive down pon mi so. Eh? Yuh think a so dis ting haffi go? Eh? A nuh so yuh deal wid mi, yuh know. Yuh know seh mi is a principle man, yuh know. So mi nuh waan dem deh kinda style deh from yuh, mi nuh expect dem deh kinda style deh. Yuh a come gwaan like a seh yuh nuh have no sense so. A wah happen to yuh? Eh? Eh? A wah happen to yuh? Yuh fi move more sensible than dat, man. Yuh cyaan see big man pon road and come style up big man dem kinda way deh. Eh? A just because mi inna one good mood when time yuh a talk to mi a while ago, mi not even bother seh nothing to, mi just keep quiet and listen to everything weh yuh a seh. But yuh see, it's when time mi a go down pon di road deh, mi just feel to miself seh, bwoy, yuh shouldn't deal wid mi so, yuh know. That's why yuh see mi haffi come back yah so come talk to yuh, yuh know. Eh? Eh? Yuh done talk? If mi done talk, mi cyaan done talk yet. Mi seh if yuh done talk. No, sir, mi nuh done talk yet. Right now, yuh not even come back to mi wid nothing sound constructive, nothing positive. From mi know yuh, yuh is a idiot, and all now yuh nuh gain no sense. Mi think yuh come back to mi fi come talk to mi good bout yuh daughter. A really how mi deh talk to yuh? Yuh come back a come nyeh bout? Really? Weh yuh just seh nuh mek no sense. Weh yuh just seh don't mek no sense. Yuh come chat bout mi a talk to yuh inna public fi mek people hear your business. Yuh have any business? Mi done predy already seh mi nuh have no pickney pupa, cause unu never stand up to unu responsibility. A who yuh? And a matter of fact, yuh brave, eh? Yuh brave, eh? Yuh really come back, come a talk to mi inna mi face, Nutty, and yuh know mi stay already? It look like a problem yuh a look. Yuh see, if yuh know mi know, yuh tek time and walk gwaan which part yuh deh go. Hold on a likkle bit. Cause mi know seh yuh have one big mouth inna fi yuh voice loud, but yuh just hold on and relax yuhself. Wah happen to mi daughter? Wah happen to her? Wah gwaan fi her? How she stay? Mi waan fi know what kinda condition she inna. Cause mi nah tell no lie, a long time mi really nuh see her fi true, yes. And mi really did neglect her, yes. But mi never purposely do it. A just because mi never know how fi deal wid certain things. Certain things, that's why mi did haffi run off and lef yuh wid her and dem ting deh. But all along di way, mi still remember and remember yuh same way. Yuh is a workless, good fi nothing sperm donor. Look pon yuh. All of a sudden yuh have daughter. Number one, yuh spot mi, mi nuh know how far and from when and what time. But a look mi look cross di road deh so and see yuh deh tek time a pass like some likkle puss. Yuh a thief? Eh? True yuh know di foolishness weh yuh keep up. After so much years now, yuh couldn't believe seh I'm still alive and well. But thank God fi Jesus, mi still have life. A weh yuh feel seh mi a woman, yuh know? Yuh nuh stand up to yuh pickney, mi nah go run lef my youth. Mi a go stand up as a mother and work and support my child without yuh, sperm donor. Yuh understand? So yuh come back now and come argue wid mi. Yuh hold on, yuh hold on a likkle bit. Cause yuh waan look like seh yuh waan fi do all a di talking. But mi a go tell yuh something now. Mi love mi pickney. Mi love mi daughter. Mi love her, mi love her like, mi love her more than how mi love miself. So, mi nuh waan yuh feel seh mi did neglect her and dem business wid her. But di condition weh mi did inna, mi did haffi even, mi did haffi stay away from her fi likkle bit. But mi neva forget her. So mi nuh waan yuh fi gwaan like a seh, bwoy, mi nuh love mi pickney and mi nuh care bout mi pickney. Oi, hold on. Hold on right deh so, Nutty. When yuh seh love, weh yuh mean? It look like your love start wid E instead a L. Yuh never love your daughter. Cause no care how things bad and things hard, no care how likkle it be, it woulda good if yuh turn up as a father and seh, "See one bag juice yah, not even penny, much less dime." A who yuh a come try trick? Alright, alright, alright. A who yuh a try trick? Alright, alright, alright. Mi nah seh yuh know yuh right. Yuh right wid nuff ting yuh seh, but mi sorry. Mi sorry fi all weh happen. Sorry. Mi seh, yuh listen to weh mi have fi seh, man, cause mi have something fi seh too, cause a fi mi pickney, mi nah disown her. Mi sorry fi all weh happen. And right yah now, mi a go turn a brand new page. Brand new page and do all weh mi suppose to do fi she and fi even yuh too. Cause mi nah lef yuh out. How yuh mean yuh? Me? Wah happen to yuh? Hello. Yuh wasn't in di beginning, so mi nuh waan yuh inna di end. Yuh can gwaan. Mi a go send mi daughter go a college. Please can gwaan. Yuh know wah? Yuh know wah? Yuh know wah? I come like yuh. A wah yuh come back fi do? True yuh hear seh yuh daughter a go a college now. No. She turn somebody. So yuh come fi come look mi back, fi think yuh can get back close to mi fi go to mi daughter, di blood a Jesus. Nutty, bye. That's why mi and yuh cyaan get along, yuh know. Mi nuh want mi and yuh That's why mi and yuh cyaan get along, and mi nuh fraid fi tell yuh, yuh know. Yuh see dem likkle ignorant style weh yuh have, a it mek mi haffi did stay away from yuh and di pickney. A workless yuh workless. But mi still love mi, but mi still love mi pickney and care bout mi pickney. Mi nuh business weh yuh want seh. If mi haffi see mi daughter, and if I haffi go a courthouse, mi haffi see her. Yuh despise yuh owna daughter and yuh deceive her and yuh lie to her. Yuh is a lying pupa, sperm donor. Leave mi alone. Yuh gwaan, man. Long run, short ketch. Memba mi tell yuh dat. Yuh a come tell mi bout mi nuh love mi pickney. A fi mi pickney. Yuh think a fi yuh animal, him belongs to yuh alone? Yuh see yuh, yuh gwaan, man. God soon tek care a yuh. Tasha, nuh bother run. Mi nah go beat yuh. Mi come fi talk to yuh as a mother to a daughter. Tasha, Yes, ma'am. Listen to me carefully. I am your mother. Why yuh run weh fi 2 day, Tasha? Tasha, yuh know seh mi all over di place a look fi yuh. A di only place left fi mi go report yuh seh yuh missing is police station. But it's a good thing mi never go. It's a good friend of mine tell mi which part yuh deh. Tasha, mi nuh come fi beat yuh. Tasha, mi love yuh. Mi love yuh, Tasha. Tasha, yuh see di life weh yuh grow up come see mi a live as a mother? Eh? To yuh and yuh rest a sister dem. Mi is a real mother to yuh and yuh rest a sister dem. Mi love unu. I will do anything just fi mek unu survive. Unu nuh see seh mi nuh leave unu all when unu pupa dem gone and nuh stand up to dem responsibility. Mi still did deh fi unu as a mother. Mi nah lef unu pon di road. Unu haffi come home back. Yuh and yuh sister have dis feelings seh unu must grow up and come do di same thing like weh mi as yuh mother do. No, it wrong. Mi out deh pon di street a sell mi body, it nuh right. And mi know it never right inna unu sight. But when mi cyaan get no work a people yard fi do, true mi nuh want unu hungry, and mi nuh want unu sleep out a door, mi did haffi do it. But yuh don't haffi come up come do it. Yuh go a school, yuh know. Every dollar weh mi get, mi tek it send unu a school, mi find something gi unu fi eat. Dat was my first priority, fi mek sure seh unu nuh hungry. Although unu dutty pupa dem weh mi go tek up and feel seh dem a did good man, dem gone. Mi still stand up as a mother. So please, mi deh beg yuh. Yuh don't haffi do weh mi wehn deh do. Yuh can be a better person. Don't try fi live di life weh yuh come up come see mi as yuh mother deh live. Memba seh mi send yuh a school, yuh know. Yuh might nuh finish high school, but mi know yuh nuh dunce. So yuh can go look a job. Come home back wid mi, man. Yuh a mi daughter, yuh know, mi cyaan lef yuh pon di street. Weh yuh know dis a girl yah from up yah so? How yuh find inna dem yah area yah? Weh yuh know her from? A yuh classmate? No, mommy. A just one girl mi meet offa di road weh day here, and she seh she waan help mi out. So mi come up here so wid her. Yuh nuh have no boyfriend? Mommy, mi a nuh idiot, yuh know. Mi nuh have no boyfriend. Yuh sure seh yuh nuh pregnant? No, mommy. Yuh mad? No, mommy, mi nuh pregnant. If yuh nuh believe mi, bring mi go a doctor right now. If yuh don't believe mi, bring mi go a doctor. No, mommy. And mi nuh have no father. No, mommy. Expect something better than dat. No, mommy. No, mi. Alright, nuh worry yuhself. Alright, mi daughter. Nuh worry yuhself. A come mi come fi yuh, fi bring yuh home back, because mi cyaan lef yuh out pon di street like dat. Mi nuh want weh happen to mi happen to yuh. Come on. When yuh reach down, phone yuh friend and tell her seh yuh mother come fi yuh. A come mi come fi carry yuh home. Mi nah lef yuh pon no road. No, when yuh reach home. know seh mi nuh do dem ting deh, yuh know, like, mi nuh used to dem kinda feeling. Mi and mi bredrin dem a talk bout dem something deh, yuh know. People live up inna di hills, yuh know what I mean? But mi live inna di valley. And mi nuh really do dem something deh, yuh know what I mean? Yuh can try. Yuh can try, man. Yeah, wait, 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 calm down. All tomorrow, mi a leave di country, yuh know. Yeah. Mi a leave di country tomorrow. And today a wah? Today a today. Today, today, today. Monday. So yuh a leave Tuesday. Mi a sell yuh some before yuh go Tuesday, before daylight out. Just do it fi mi, please, because mi really want di money. Please, mi a beg yuh, sir. But hear wah mi a seh. How dem business a go inna bush? Cause mi nuh understand how yuh go haffi explain to mi. Let mi tell yuh now. Mi a tell yuh. Yuh see, because mi nuh have no way fi miself, mi nuh live nowhere, yuh know. Mi nuh really want nobody know. Dem see mi pon a street here, dem think seh mi a dem tap and tap a tap gyal. But guess what? Mi nuh live nowhere. A one likkle old abandoned house mi dig up pon one hill, and up deh mi live. So mi and mi children dem stay in there. But mi mek dem stay inna daytime, cause mi nuh want nobody see dem, cause dem call police pon mi, police tek weh mi pickney dem. So mi go out a night time, and inna di day mi go out, yuh know, and go walk and ask anybody want dem yard fi sweep up or dem dirty clothes fi wash or so. Mi really a go clean dem toilet too, yuh know, just fi get likkle money fi support mi child dem. Mek mi children dem sorry, cause two a six a dem. Six a dem? Yeah, true. Sometimes mi a idiot, but so, wait, so, hold on. Six a dem? Yes, sir. So, hold on. Six is closer to. So yuh prefer fi hear six or half a dozen? Half a dozen or six? Six. Six. Yes, so tell mi something now. Yuh lie down and have six pickney and have no, so weh yuh pickney dem sleep? Inna di abandoned house weh mi tell yuh pon di hill. Come fast, wi do business and mek yuh gwaan up yuh pickney. A inna di bush mi a go, sir. Which bush? Weh yuh come? Yeah, mi know which part. Mi have whole heap a regular spot weh mi always go wid different, different man. Yeah. Mi can carry man inna di bush. So Courage nuh over inna di bush? Courage? Yes. Yuh know how much time mi do it inna Courage and it a scratch mi, but mi haffi just tek it because mi want di money. Come on now. Come on now, yuh live wid woman? Yeah. Yuh live wid a woman? Yeah. So come on now before people dem see yuh. Nobody know yuh pon da area? Some people, but yuh know seh people sometimes dem watch. Come fast, go do business and show mi, yuh know. Tek yuh time wid mi, yuh know. Mi used to Courage. Tek yuh time, yuh know, first time. Alright, come on. Yeah? Yes, yes. A beginner. Yuh hear mi seh? Alright, sir, come on. Come on. Come on. It too hot. Yuh see how it hot? It too hot. A true yuh nuh used to it. No. And yuh rough. Mi want a $5,000 mi want. 5,000? Yeah, mi a six pickney, but mi a tek $5,000. Shoulda $6,000 mi charge. No, yuh hear wah mi a seh. A four mi a give yuh. Give back mi change. Yuh have change fi 5,000? No, mi nuh give back change when mi do dem something deh. A hard work mi just put down. 4,000 mi a give yuh. Yuh have change? No, yuh haffi give mi $5,000, cause six pickney mi have, but mi tek five. A shoulda $6,000 mi tek from yuh. A fi mi pickney dem? $1,000 fi one. A fi mi pickney dem? So wah yuh a talk bout pickney? Just give mi, but mi can't give yuh back change. Weh yuh need? No, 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 mi need mi $1,000. Alright, mi go give yuh back. Mi need mi $1,000, cause mi go buy bread and egg and butter. Mi know, mi a give yuh back di change. Mi have $1,000. Yuh have $1,000? Yuh bright, eh? A somebody a look fi use. Eh? Who yuh want give $1,000? Eh? A nuh thousand mi a give, a thousand change mi want get. A 4,000 yuh a give mi, mi fi give back. Who yuh want give $1,000? A nuh thousand mi a give, a 4,000 mi a give. Give mi thousand change. 4,000 yuh want give mi? Give mi, no, give mi thousand change. Mi need fi go buy di egg and bread. No, mi can't do dat. Mi can't. A mi last $5,000. No. Wah yuh a do to mi, man? No, just easy now. Mi stand pon di corner deh, yuh come trouble mi. Look here. A mi bread and egg mi fi go buy fi mi woman. Mi woman go kill mi now. Mek mi buy even di bread and egg now. Give mi di thousand, mi go buy bread and egg. People dem hear we, listen. Give mi di thousand. Mi a get di change and come back and give yuh. Mi a come back and give yuh. Mi think mi did have $1,000. Alright, yeah. A try first time yuh do it, man. Everything good. Alright, yuh see next time. Next time? No next time. So when yuh go tomorrow, yuh nah go come back? No, give mi $1,000 mi want now. Mi a come back, but mi nah come back now. Yuh a come back. When yuh go away tomorrow, yuh a come back? Mi a come back, but mi want mi $1,000. Give mi $1,000, mi tell yuh. So when yuh come back, we can squit out di $1,000. Squit out? Yeah. Mi money, mi money mi want. Mi haffi go buy di bread and egg. Look pon di time a night. A night, no. Mi nuh trouble now. I'm glad yuh know, seh. See yuh. Ting good, man. Stop gwaan so. Mi glad yuh know seh a night. Mi cyaan get no change. Yuh go come back? Yuh gwaan, man. Yuh go come back? When yuh left tomorrow, yuh come back, yuh see. Mi a come back, but don't worry bout dat. Gi mi mi thousand. No, listen, mi know mi a talk to yuh. Yuh see when yuh come back, wi can split out di $1,000. Because if, look, a yuh same one seh a night. Di whole place lock down. Weh mi fi do? Knock up di people dem fi dem change dis? Wi work out it, man, yeah. Mi and friend Azran tonight. Yuh nuh like mi? Yuh nuh like mi? Di money, gi mi my money. But yuh did like when mi just gi yuh though. It hot. It hot. It did too hot. Yuh never like it? Wah mek? It hot. It hot? Alright, next time mi will do it more soft. Yuh too rough. No. Rough, rough. Mi like when it rough. Mi gone, yuh hear? Alright. Angel? Yes, mommy. Yuh have fever? Yuh soon feel better, yuh hear? Yeah. Mi nuh have no money fi carry yuh a doctor, but bright and early inna di morning, mi a mek sure seh yuh go a doctor. So yuh soon alright. Mi a struggle inna life, real struggling mi a go pon right now. But mi a try hard fi mek unu alright. One ting mi know, mi nuh mek unu hungry. If a even last mi have. Yuh a drop asleep? Yuh alright? Yuh fi talk to mi, yuh know, mek mi know seh yuh nuh dat, yuh know, sick and feel dat bad, 'cause yuh will mek mi fret and stress out. Mi sick bad bad. Yuh sick bad bad, mi know, mi understand. Nuh worry yuhself, but mi a mek a money tonight. Lie down and sleep. Yuh see weh wi inna? God will bless wi wid one house, and wi can get more and bed fi sleep inna. Yuh hear? Yes, mommy. Di people dem fi yuh abandoned house. Mi go down di road di other day, and mi hear some people deh chat bout it, bout one woman inna di abandoned house a sleep wid him six pickney dem. And mi know seh a mi dem a talk, yuh know. And mi stand up and listen everything. And mi nuh seh a word, mi just tek time and tek weh miself. So mi want God bless mi fi come out outta it. Mi daughter, wi a suffer, yuh know. Yes, mommy. But nuh worry yuhself. Mi believe inna prayer. And yuh must pray too. Yuh fi learn fi pray and ask God fi help yuh mother, 'cause once God bless yuh mother, yuh will bless. Di all a unu a go bless. Nuh worry yuhself. Mi just feel seh God a go answer mi prayer. Mi believe, mi have a strong feeling seh all a dem sufferation yah, all a dem struggling yah, one day it must stop, and it have, everything have a start and it have a end. Mi nuh think seh God did mek mi fi suffer so much forever until mi dead. No, man. Mi nah give up. Mi nah stop try until mi mek it, because mi cyaan bear fi siddung every day fi see unu sick and hungry, and mi haffi a walk and a do all kinda sitten weh mi not even waan do. But yuh nuh fi be like mi, yuh know. Mommy, mi nah worry miself. Mi know seh everything soon alright, man. One day God must mek everything get better fi wi. Alright, mi glad yuh know. Anyway, mi a come go out pon di road, yuh hear? Alright, so tek care, yuh know. And if yuh feel no worse, mek sure seh yuh borrow somebody phone, yuh know. And tell dem seh yuh a ask dem fi a call, fi call one a yuh mother friend. Because yuh know one a yuh mother friend weh she always deh down her yard. Yuh understand weh mi a seh? Yuh mother always deh down a one friend weh yuh know, and yuh mother nah no phone, so yuh a beg dem a call. So later, yuh hear? Yes, mommy. Alright. Nuh bother tek long now, yuh know. Weh yuh mean mi nuh fi tek long? Yuh know di type a work weh mi deh do. Mi nuh have no special time fi do dat deh kinda job deh. But mommy, yuh know seh mi can hardly move. Mi understand. But a when di time come fi mi mek di money, a dat deh time mi can mek it. Mi soon come, nuh worry yuhself. Mi soon come back. God. Father God, please, please, mi a beg yuh fi help mi. Mi a beg yuh fi help mi. Mi have six children. Mi know seh mi did careless fi go unprotected. Now mi end up wid six children and no daddy. But God, please forgive mi. Mi know weh mi did a do, but it, it done already. It already done. Mi have dem already. At least mi nuh throw dem when mi carry dem. And mi deh beg yuh fi help mi and tek mi outta di sufferation. Father God, I bind up every poverty outta mi children and my life right now. Father God, mi a beg yuh, please help mi. Cause sufferation nuh good. Everything dear inna every supermarket. Tax a kill mi down yah. Please draw yuh chair and answer mi prayer. Rich people and poor people a pay di same amount a tax. Dat nuh fair. Father God, mi need yuh right now. Bless mi and mek mi stop do weh mi a do, cause weh mi deh do it wrong and mi children dem grow up and see mi. A sell front, mi a talk to yuh, a mi daddy, mi can tell yuh, and mi nuh like weh mi deh do, and mi a beg yuh fi please mek mi stop. Please, mi a ask yuh fi bless mi and mek mi come outta poverty. In Jesus name, cover mi children dem, God. Mi cyaan tek it no more. Mi a suffer too much. Mi tired fi bawl. And mi feel uncomfortable a sell front. In Jesus name, amen. Hello, sir. Yeah, good afternoon. Good afternoon. You doing any business? What you mean by if I'm doing any business? What you selling? Yuh know seh di type a work weh mi do, a dem deh slang deh wi use. Like if wi a go sell one man some front, wi just walk up to dem and seh, "Any business?" Dat mean is either yuh a buy or yuh nah buy. Yuh just gi wi some money. If yuh want fi free same way and nuh bother do nothing wid it, dat a nuh nothing. But wi tek it cause mi want it, mi in need a it. Alright, alright. Now mi understand exactly what you mean by business. Yuh see weh yuh a do? It's not a good thing. And plus, a broad daylight now, mi nuh know nobody weh do dem a business inna broad daylight. Also, mi did have a sister weh used to do dem business yah, and mi help her fi come outta it because mi nuh think a one good sitten fi woman fi do. Yuh understand? So, mi nuh really want no business from yuh cause mi have a wife. Di only thing mi can offer yuh is some help. Thank you very much, sir. A right now yuh a gi mi money? A cash or check? Mi have mi ID. Well, mi nuh have no money pon mi right now because as a man of my stature, mi cyaan really keep money pon mi. But mi can tek yuh banking info and transfer it to yuh account. Alright? Okay, thank you very much. Alright, yeah man, and as mi tell yuh, a nuh one good business fi female. Yuh get mi? Dat a true. Mi understand weh yuh a seh. Mi a stop from do it. Alright, so right yah so mi live. Alright? So mi a go just, mek mi gi yuh mi number. Yuh have phone pon yuh? Mi nuh have no phone, sir. A one likkle old abandoned. Alright, tell mi yuh number. Mi remember it. Wah yuh number? Mi nuh have no phone, sir. But mi can gi yuh one a mi friend dem number. Alright, gi mi yuh number. 001 5784. Yeah, so if mi nuh see yuh call mi friend, yuh know, mi a come back right here so, cause mi a mark yuh house, a it alone deh round yah so look so. Alright, nuh worry yuhself, man. Mi head quick, so mi member yuh number. So mi will just call yuh and mek di arrangement and mek yuh get di money, alright? Yes, sir. Alright then, alright? And just member, come outta dat business yah. Mi name Candy. What is your name? Oh, Mr. Brown, man. Mr. Brown. Oh, Mr. Brown. Alright. Alright. Alright then. Yeah, man. Yeah. Want mi daughter? Mi seh God bless mi today, girl. Wah? Yuh see how mi did well waan fi get some money fi send yuh a college and build one house fi di whole a unu weh mi have can happy and alright, girl? Mi seh last night mi go out pon di road and mi meet one man weh have money like dat. And mi did waan sell di man something, yuh know. But di man seh no, mi resemble one a him sister. And di man love mi off and deh seh mi a him sister, deh call mi sis, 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 and deh tell mi how him wi help mi and everything. Mi backside, girl. Di man send mi one piece a money deh. It uncountable inna mi account. Gyal, a mi own a business mi a go start. As from tomorrow, mi a go rent one place and do mi own a business and get some girl fi come deh. Come do di same ting weh mi wehn deh do, but mi stop from do dem deh dirty work deh now. Yes, so mi a go have mi like one supervisor weh fi, yuh know, tell dem how dem fi carry out di work. Yeah. And tell dem weh dem fi send di money inna dem account and so, and den mi get it. Yeah, and den mi pay dem. Mm-hmm, girl. Thank yuh, Jesus. God bless wi. Yuh can go a college now. Now mi can send yuh go a college. Yuh good to go. All a unu a go alright. Mi know seh God wi go bless mi one day. Alright, mi love yuh, mi baby. Tell di rest a pickney dem seh mi soon come home. Yes, mi deh pon di road a sort out something. Yes, a something mi did a sort out, but mi just siddung underneath di shade because di sun too hot. Mi haffi call yuh. Mi couldn't wait so till mi come home fi tell yuh how God bless mi. Di man send one portion a money inna mi account. Mi haffi do mi own a business. Mi nah go back pon di road go sell nothing again. Unu go alright yah now. So unu nuh haffi feel shame bout unu mother. Mi know seh a never good something mi did a do. Fi do it just fi mek unu survive. But mi know seh unu shame. Mi nuh haffi do it again. Now mi a go do mi own a business. Mi know seh it did wrong. Unu nuh feel no way, mi baby. Unu just forgive mi, cause mi nuh want none a unu come up come do di same ting like mi. Mi want unu come up good inna real life. Mi a go send yuh go a college and mek di rest a mi pickney dem come out good too. Yeah. Alright, so mi love yuh. Likkle more, yuh hear? Alright. Hear mi now. Mi know seh unu a newcomers inna dis, but Chakaberry, she know everything how my work go. She a mi right hand. Yuh understand? So, meet Chakaberry. Alright, Chakaberry. Okay, so. I'm Apple. Kira. Alright, Kira. Alright, so hear mi now. Any likkle ting unu want fi know, yuh go to Chakaberry and Chakaberry come to mi. So mi wi gi har di message fi come gi unu, cause she know di ting weh a go down from long time. She a one a di first time girl dem weh used to work wid mi from long, long time. She did lef and gone, but mi call har back, cause she a one a my best worker. Yuh understand? Mm-hmm. Here wi go now. Mi know some big guy weh always come a mi club. Any girl weh deh round mi, mi just send dem on to one a di big guy dem. Mm-hmm. Or di big guy dem, dem have mi personal number, dem just call mi. And mi just send whichever girl dem choose. Cause yuh know dem come and dem choose who dem like. Yeah. Who dem attractive to. Yuh understand mi? But mek mi tell unu dis. Chakaberry know already seh any money unu collect, unu suppose to come gi mi, cause unu know seh a mi a unu boss. Nuh tek none out a it, everything fi come to di boss. Right. She know, so she wi tell unu di procedure and unu follow up. Yuh understand mi? Mm-hmm. Alright. If yuh go to a man, mek sure seh yuh convince him fi get di amount a money weh yuh want. Cause memba seh when yuh carry money come gi mi, mi haffi get fi mi money, yuh know, and den have money out a it fi pay unu. Yuh understand? Yes, boss. Alright. So, yuh know seh not so too long, mi see one a di man dem come inna di bar still. Him just gone out so. Him deh ask bout one a unu still. Seh him find yuh attractive. Kira. A Kira yuh name, right? Yes, boss. Mi soon get used to yuh name, man. So, it's when yuh go, mi a carry yuh go a one hotel weh him normally bring di girls dem. Yuh understand mi? And mek sure seh yuh collect yuh money. Mek sure seh him send it straight to yuh account. Give him di account number. Yuh nah tek no money inna yuh hand. Straight to yuh account. And nothing under 5 mil. A must over. Yuh understand mi? Yes, boss. Progress, wi seh. Yeah. Alright, so yuh know weh yuh fi do next. Yeah. When yuh meet him. Yeah. And don't play no fool a yuhself, yuh know. Mi nuh play wid my money, yuh know. Okay, any money yuh get, When yuh done di work, as long as a mash yuh work, any money weh yuh get, send it to yuh account. Mek sure seh mi receive it. Den mi wi pay yuh. Mi tell yuh dat already now. Mi tell yuh again. Don't tek no money out deh. Shaka Berry, yuh know di big man dem weh always come. Yeah, man, mi teach him. And yuh see same one weh yuh always go to. Mek sure seh yuh tell him seh yuh boss seh. Yuh boss Candy seh yuh nuh fi tek nothing under 5 mil. A must over. Yuh understand? Else mi a go fire all a unu and tek out new girls. And that's why, and yuh need fi tek dat from him too. 7 million now. If yuh go, yuh go and 7 million. Well, listen to mi now. Yuh see dem owing something deh? Mi nuh deh pon it because unu a run down mi business. Mi need mi business fi stay up. Cause right now some new girl a call mi, and because mi did expect unu fi come, mi just tell dem seh fi hold on. So, alright, see new man a go come in, yuh know. Alright. Come in, Andrew. Put down dem deh out a yuh hand. Alright, this is Andrew. This is one a mi best client. Best client dem weh mi did have from a long time. Hello, and he's still here, so got some new girl, yuh know. Yuh understand? Yeah, man, so memba yuh did call mi phone and tell mi seh yuh find Kira attractive. Which yuh nuh know her name, yuh know, but mi a tell yuh now. Her name is Kira. And when yuh deal wid her good, yuh understand mi? Mek sure seh yuh send, yuh know di procedure already, straight to her account so mi can get mi money. So Kira, yuh and Andrew can go and go talk di rest, and him wi tell yuh everything else, right? Alright. Alright. Anyway, yuh know, yuh can go and cool out until inna di night when di bar get hot. Mi have a word wid her. Show her di place. Alright. Yeah, man, yuh can. Mek she show yuh. Cause she know everything already. Alright, yes, boss. Alright, alright. Yeah, okay, alright, cool. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You've done so many things for me. Father God, you favor me. You bless me, Lord. You open so many doors for me. Thank you. Thank you for all that you have done for me already. Thank you for what you're doing for me now, and I thank you for what you're about to do for me. Thank you, Jesus. You bless me and my children in Jesus' name. Thank you, Father God. You bless me with such a beautiful house, a nice car. Lord, you bless me to do my own business. Who could it be? Nobody but Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hey, Cher, girl, I have something to tell you right now. It is a blessing. Lord have mercy, girl. No, mi nuh win di lotto, yuh know. It is more than winning di lotto. When God bless yuh, man, a bless, a bless, a bless is more than blessing. Yeah, God favor mi, girl. Yuh know di type a job weh mi and yuh do already. Wi nuh have no special time fi do dem deh kinda job deh. Weh yuh mean? A one type a job mi used to do, unless yuh used to do another job. Memba seh a front mi a sell. And mi nah discriminate no woman weh do dem supm deh. But it nuh nice when yuh have children, especially girls. And memba seh a six girl child mi have, yuh know. And a pure girl. So mi haffi show some respect. But mi couldn't do better at that time because mi never want dem dead fi hungry. It is a shame to know that I get pregnant for six man with six children and don't have any father for them. But I was the mother and the father, and you know that. God know that, and everybody inna my community know that. But at least mi nuh mek dem dead fi hungry. Girl, di piece a old abandoned house weh mi did inna, thank God fi it, di people dem always waan come run mi out. But guess what? God bless mi just in time. Yuh know seh God always on time? And same how God bless mi, mi believe seh God a go bless yuh too. Nuh worry yuhself. And mi wi help yuh, cause wi a did friend and dem two a wi used to deh pon road night and day fi a sell front. Mi nah go forget bout yuh. God bless mi, but I will never forget about you. Mi wi help yuh and help yuh children dem too. Right now, mi start mi own business. Mi buy one house and I buy a vehicle. Yes, girl, when yuh ready, yuh can come visit mi. Or mi wi come check yuh. Because mi nah go dish yuh dirt. Not because God help mi, then mi act like seh mi never know yuh. Mi a memba weh wi a come from. Mi and yuh used to nyam dumpling and butter. Girl, how from mi deh talk to yuh, yuh nah seh nothing, yuh just a kill yuhself a laugh so like a joking thing mi deh pon. Mi serious. Wah? Wah yuh mean yuh cyaan believe it? Yuh feel seh God go mek him pickney dem suffer forever? Yuh better believe it. God will never let him pickney dem suffer forever. But and same how God bless mi, God can bless yuh too. Him always on time, and mi did know seh God went go favor mi, but mi just never know when. Thank God fi Jesus. Girl, anytime yuh hungry, just call mi. Mi can gi yuh a money, and mi can gi yuh a likkle thing pon top a when mi, pon some food weh mi have put down inna di house. Yeah. Lord have mercy, girl. And mi and yuh used to deh pon di road. Inna night, Joe, and inna sun a daytime. Deh walk and sell front. Mi shame, mi shame so till, but mi did haffi do it. Mi go help yuh, don't worry yuhself. Mi memba how far mi and yuh a come from, mi and yuh a friend. And mi nah go forget bout yuh. Anytime yuh want any likkle thing or any likkle problem between yuh and yuh children or any likkle difficulties weh yuh inna, just call mi. I am right there for you. Anyway, di way how mi glad seh God bless mi, mi all forgot seh mi have on di glasses and night come down. Yuh know, yuh nuh know seh mi happy so till, oh God. A true yuh nuh know mi happy, man. Mi tired, mi a go go inside, yuh hear? So likkle more, mi call yuh back tomorrow, yuh just gi mi a shout. Bless up yuhself. One love every time, mi girl. Mi nah go forget bout yuh. Mi and yuh a friend fi life. Mi a go help yuh. Same how God send somebody fi bless mi, mi a go bless yuh too. Yeah, man, nuh worry yuhself. Everything good. Alright. Yeah, man. No, sir, mi nah forget bout yuh. Yuh mad, girl. Alright then. Alright, bye. Thank you, Jesus. Okay, guys, you know this is Candy Empress from Richard Brown Films. I hope you all enjoy my movie. And mi need unu guys to leave a comment, like and share. Tell a friend to tell a friend. And I'm sending you over to Soji and Liz Films to subscribe, like and share, okay? Thank you for watching. I am asking you please to go over to Richard Brown Films to like and subscribe and share to Public Report and Paradise Nation. Okay, dat sound like mi nuh memba it, but a some Nation and Paradise, Alton, please go over and subscribe, like and share. Love you guys always, and all those of you who already subscribed, thank you guys very much. And please, who has not subscribed as yet, please go over to Candy Empress channel on YouTube, like, subscribe, leave a comment and share. Make sure the comment are respectful, Okay? Thank you guys. I love you so much. Bye. And I have another new movie fi send out fi unu, 'cause mi know unu a wait pon it, yuh know. Okay? Bless up unu self. Love you. I'm out.